Hai, jotono no hambai, chibai, tei khulumui yapharo joto chini Tiprasa rokno haino hai. Kok kaisa kainwi sana bagwi phaijago kha. Chaya tongkhe nakar rwbaidi, takhuk tei bukhuk song. Kok hwnkhe hai se je gotona wngmani chini borom gwnang Sir NC Debbarma no je go back hwnlaimani. A kokno twi se ang actually kha bai khuk bai omo hai rokno support to khlaiya. Phiyaba omo kaisa public reaction. Borok aro public rok go back hinphano chini NC sir ni sakao kuno akromon khlailiya. Go back simi khlaikha, obo hai haino ma tongo, kuno attack wngliya. Ekmatro go back hinkha, bana kosom phunukha. Aswk simi no wngkha no hai ma tongo. Bini uporo, bini sakao mungsa yak moson jakliya eba attack wngliya. Hinkhe obo kaisa public rokni right hinwi ang sak sak hwnkhe uansugo. Attack khailiya bwle movement khlai mano, abo kaisa movement ni ongsa no khlaio hinwi ang khe uansugo public ni reaction. Kintu attack khlaikha hinkhe abo chaya wngnai. Phiyaba je public reaction rimani bono chajakliya, go back hinlaikha, kosom bana phunukha. Ani sak sak hinkhe ang khe chajago hinwi chajago. Phiyaba obo ani personal view. Hinkhe oboni poriprekhite kok swngna muchungo ang IPFT rokno. Naidi, election ni swkang rogo IPFT ni chwrai rok bobo hai, bobo hai ganda ganda slogan rwkha. Tipra Motha rokno vote rwnai rokno phikung phatari swpraknai hinwi je borok slogan rwmani. Tipra IPFT ni mothani chwrai rok, gunda rok. Oboni poriprekhite IPFT ni kunu leader thaisa phano kok saya. O kokno chajakya wngwi condemn khlaiwi. Phiyaba tini Tipra Mothani chwrai rok belaino satokjakmani bagwi, thamchi payani bagwi mungsa mungsu khaikha hinkhe borok abono IPFT ni leaders rok condemn khlai. Abo tamo? O actually bulai toklai wngmani je, bulai toklai wngmani je culture sabo tubu Tripura haste o Tiprasa rokni bisingo o IPFT rokno chengo. Lok Sabha election ni simi chenglai phaimani obo. Chini saikat, chini Pragya Devi ni sakao je chopropnai rok, chopropnai IPFT ni chwrai. Chini bubagrani bosongjwk ni uporo porjonto borok attack khlai mano, borokni obo hai ganda niti IPFT rok. Phiya bono abono selengwi borok mungsa phano condemn khlai saya. Sikha de. Do abo paithangkha. Bidhan Sabha election ni swkango je ganda rajniti, je ganda slogan, Tipra Mothano vote rwnai rokno phikung phatari swpraknai, abo bobo hai ekta manosikota abo. Bo netani siksa abo, bo leader siksa ri obo hai rokno. Obono condemn khlaiwi kuno IPFT neta MLA thaisa phano condemn khlai boroni leader bongni chwrai rokno bujokmani ang nukya kho. Ulta Tipra Mothani chwrai rok kisa misa wngkha hwnkhe borok abono condemn khlaio tei aggressive movement o thangnai hinwi borok ulta tei bo husalimung press khlaio. Nini nijini chwrairokno se thamokna ba. Tei aggressive kok sao. Borok aggressive niti twiwi borok sikri mokro khlai tonina nai Tipra Mothani chwrairokno. Omo bo ang chale chajakya. Omo bo kisa uansuk thai bubagra. इसलिए मैं बोलना चाहता हूँ, उन लोग की तरफ से भी तो कुछ रिएक्शन मिलना चाहिए ना। उन लोग का आईपीएफटी का पार्टी का लड़का लोग विधानसभा इलेक्शन से पहले लड़का लोग क्या स्लोगन दिया था, जो तिपरा मोथा को वोट देगा, उसको बहुत मारेगा, डंडा से पीटेगा, ऐसा उन लोग ने स्लोगन दिया था। एक भी आईपीएफटी नेता उस बारे में कुछ कंडेम नहीं किया। Phiyaba, लेकिन तिपरा मोथा का लड़का लोग इतना सताया गया, फिर भी संयम से काम ले रहा है। लेकिन बीच बीच में गुस्सा थोड़ा सा बहुत निकलते हैं, तो वो लोग कंडेम करते हैं आईपीएफटी लीडर्स लोग। और बुबागरा, हम आपने जो अभी एक्शन लेना चाहते हैं, जो एनसी देवर्मा को गो बैक बोलने के लिए जो लड़का लोग ऐसा किया, उसके ऊपर एक्शन लेना चाहते हैं आप, ठीक है, ले लो। लेकिन ये उन लोग कमजोरी समझ रहा है। मैं सपोर्ट नहीं करता हूँ उस चीज़ को, लेकिन उन लोग की तरफ से भी तो उन लोग का लड़का को कुछ तो शिक्षा होना चाहिए ना। एनसी के ऊपर कोई हाथ तो नहीं उठाया। मेरे ख्याल से वो उन लोग का राइट्स है, मूवमेंट है, लेकिन हाथ तो नहीं उठाया ना। जैसे कि उसको क्या था, मानिक सरकार को बीजेपी का लड़का लोग हाथ उठाया, बोतल फेंका, ईंट फेंका, पत्थर फेंका, वो अच्छा नहीं लगा। आप काला झंडा दिखा सकते थे, विरोध दिखा सकते थे, लेकिन ईंट पत्थर फेंकना वो मुझे अच्छा नहीं लगा। Manik Sarkar ni sakao je borok wansa kiching wansa no abo bo botol khita ka pathor khita abo to chaya, yak tisamani le chaya. Kintu nwng andolon swarup chajakya wngwi nwng andolon phunukmani, bikhub phunukmani abo le ang sak sak abo, ये मेरा personal view है। दिखा सकते हैं, विरोध स्वरूप आप दिखा सकते हैं, लेकिन हाथ तो नहीं उठाया ना। मेरा कहना ये है, ये मेरा पर्सनल व्यू है। तो कमजोर समझा जाएगा फिर। उन लोग इस कमजोरी का फायदा उठाना चाहती है, लेकिन हाथापाई नहीं होना चाहिए, ये बात बोल रहा हूँ मैं। So, thank you aswkno takhukrok. Ani chaya chukya tongkhai nakarwi baidi, please. ये मेरा पर्सनल व्यू है। Sip komjor khai tongkhai bo chaglak hai ma tongo. Tei kaisa kok IPFT rok naidi bwswk hungkar borok. Khoroksa bwrwino tanwi bwthaka vote paimani pore result manmani ulo. Bobo hai abo kaisa phano IPFT ni leaders rok o kokno ninda khai sayakho, condemn khlai sayakho. Obo chaya hinwi. Tamo bwtwi obo? Chini bubagra le waisuk chini Tipra Mothani cherairokno waisuk warning rikha. Phiyaba ek sima tong le, ek boundary tongo, sojjo khlainani bo. So, kok khe aswkno, chaya chukya tongkhe nakarwi baidi, aswkno hambai.